O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Tukuna o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu ni na dikeva lesu na matanitu na lawa me baleta na nodra totogitaki o ira era vakadinadinataki ni ra kucu. Salamuria tiko ga oqo na nona tarogi e dua na gonevuli fomu 7 se Year 13 ena Nasavusavu Secondary School ena nona kerea ke rawa ni veisautaki na lawa e vauca na itovo lolovira oqo. Tomana tiko o Bainimarama na nona vakasikova na veivanua ena Vualiku ka vakacacani ena cagilaba o Winston. Tukutuku rogorogo vinaka vei keda na lewe ni vanua na kena sa lutu na isau ni waiwai, vaka kina na gas. Ia, dua na veisau e gadrevi me na vakamatatataki ka kerei kina na nomuni veivosoti oqo ena vuku ni isau vou sa kacivaki taumada ni na taurivaki ni mataka. Na motor spirit e lutu mai na $1.90 ki na $1.67, ka sega ni $1.51 me vaka sa kacivaki taumada tiko. Na premix mai na $1.78 ki na $1.52, kei na diesel e lutu mai na $1.50 ki na $1.24 na sede 1 na lita. Ka ra sega ni dei koto ga na isau ka sa kacivaki oti, vaka kina na gas. Ia, ni nanuma vinaka tiko na itaukei ni sitoa, kevaka ena tobo e dua ni sega ni rokova na veisau oqori, ena totogitaki ka tiko ena 1000 kei na 3000 na dola na kena levu. Sa tiko ena 13 na iwiliwili ni lewe ni vanua e vakadeitaki ni ra tauvi Zika. E vakadeitaka o Jone Usamate na minisita ni bula ki na tabana ni tukutuku na FBC News ni sa tiko na ituvatuva ni ministry me baleta na kena valuti na mate, vakauasivi na sasamaki me na qaravi ena veivanua eso. Oqo e dua na mate kauwai tiko kina na ministry, vakauasivi ni vuqa na sabolo ni dra e vakau ki vanua tani me laki vakadikevi, ka na taura e tolu na macawa ni bera ni qai vakadeitaki se mate cava. Mai na iwiliwili oqori, 11 e tauvi ira ena muaira ni noda vanua, ka rua ena iwasewase e loma. Ki na qito, koto na nodratou vakanuinui na cauravou lewena na timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua ni ratou na taqomaka tale na qaqa ena mua ni macawa oqo. Dei koto ga o Viti ena veika vinaka e rawata ena sotasota mai Singapore ena iotioti ni gauna e vakaitavi kina mai kea ena 2006. Rau a fainala kina o Viti kei Igiladi ka rawati kina na kai 40 kei 21. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.